Cuhuhuy, lihat teman-teman, ada tumpukan mainan hewan berwarna-warni. Widih, keren-keren sekali ya. Wah, ada warna orange, warna biru, warna hijau, wah, warna merah, dan berwarna kuning. Ini mainan berlumpur teman-teman. Oke, ayo kita kumpulkan. Nah, ini keranjangnya teman-teman. Wah, ada hewan apa saja ini? Widih, hewan apa ini ya? Wah, unik sekali. Ada mainan karakter. Widih, ini ada belalainya. Wah, kita ambil sekaligus dua teman-teman. Nah, satu lagi. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, air bersihnya sudah ada. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan. Wow, ada hewan kuda Nil. Nice. Kita bersihkan lagi ya. Wehehe, ini hewan singa. Wah, hewan buas. Wow, lumpur warna merah. Widih, hewan gorila. Wadidaw, ada bebek. Widih, lihat teman-teman, ini seekor sapi. Nah, yang ini hewan kuda. Wah, yang besar teman-teman. Warna apa ini ya? Wehehe, ternyata ini seekor buaya. Widih, ini hewan harimau. Wadidaw, ada seekor gajah. Hewan kerbau. Nice. Wehehe, ini seekor biri-biri. Wah, mainannya masih banyak teman-teman. Nah, ada hewan kelinci. Wah, lucu sekali. Widih, lihat teman-teman, yang ini kanguru. Hehehe. Lihat, ada seekor bebek lagi. Nah, dan yang ini anak sapi.
Wadidaw, walking top. Nice. Wow, 2 lagi. Ada seekor belalang. Satu lagi teman-teman. Wah, ini hewan laut. Ternyata ini cumi-cumi. Nah, semua mainannya sudah kita bersihkan teman-teman. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah.